Pumkikna Lamet Innkuan cih laibu pansan in ah Khristian Innkuan khenneu 31na gen nuam hi hang. A thulupi na hih leh lamlahna i kisap ciangin ci-in ah thulupi sawmna hi. Tua hi in ah bang gen masa dih hiam cih leh lamlahna i kisap ciangin ah Lai Siangtho panin ah lamlahna ngah ding cih gen nuam hi hang. Kitenna pen Pasian phuhsa hi in ah a siangtho hi. Tua hi in ah ama kiang panin ah lamlahna ngah le hang, a siangtho lamlahna ngah ding hi hang. Kitenna pen angsung khuatna lungsim tawh neih ding hi lo hi. Ei angsung bek ngaihsun in ah i kitenna neih ding hi zenzen lo hi. Pasian in ah angsung khuatna dingin ah kitenna hong piak hi lo hi ci-in ah gen nuam hang. Kiten ding a sawmte in ah kitenna a thupitna ciliap huai tak le thungen dingin ah thungen sa in ah lungngai uh hen la Pasian i lamlahna ngak uh hen, zong uh hen ci hi. Tua banah Lai Siangtho lamlahna tawh a kituak kitenna bek in ah vantung i pahtawina ngah hi ci hi. Lungsim dai tak le lungsim phutna om lo takin ah khensat hithiat ding, kiteng dingte in ah hih vengvung lo ding, lungsim daisak hithiat ding, lungsim phutnate koihkhia phot dingin ah hih kitenna pen a hoih ding mah hiam, ka khantawn a ding ahih ciangin ah ka tu ka ta a ding, ka innkuan sung a ding, ka beh ka phung a ding a hoih ding mah hiam, Pasian tawh kizopna a hoih ding mah hiam ci-in ah ngaihsun hithiat in ah lungsim daisak hithiat in ah khensat ding ahi hi. Lai Siangtho lamlahna zong kiten ma in ah a kisam pah hi ci. Lai Siangtho lamlahna pen kiten ma in ah kisam, i kiten khit tak ciangah kiten cia ding cih lamlahna kisam hi mawk phingphing lo in ah i kiten ma in ah Lai Siangtho lamlahna zon ding kisam hi ci-in ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho lamlahna zuihna lo, zuih lohna hangin ah kitenna in ah bumna tawh kibang hi ci. Lai Siangtho lamlahna bangin ah i kiten loh manin ah kitenna pen bumna, haina bang tawh kibang hi ci hi. A nihna bang gen nuam hi hiam cih leh khensatna man ngah nading thungetna kisam ci. Khensatna man i ngah nadingin ah lamlahna, khensatna man i ngah nadingin ah thungetna kisam hi. Kiteng a sawmte in ah a thunget uh a zah nih in khan le, nih vei thu ni khat in ah a ngente in ah li vei ngen ding, ni khat a li vei a ngente in giat vei ngen ding, khat vei a ngente in nih vei ngen ding, a ngen vet lote in khat vei ngen, khat vei bang ngen ek ding cih dan. A zah nih in ah khan ding, khan cih ta khan semsem ding hi ci. I ten i sawm leh. Tua ciangin ah kitenna pen tua nuntakna le tawntung nuntakna hong sukha ding khat ahih lam phawk gige ding kisam hi. Hih kitenna in ah tua ka nuntakna, hih leitung nuntakna hong sukha ding, vantung nuntakna, tawntung nuntakna zong hong sukha ding ahih lam phawk ding kisam hi. Tuhun kitenna a tamzawte in ah hun nunung lim khat ahih lam kilang hi ci. Hih kitenna hangin ah thusia lasia tam lua mahmah ta ahih manin ah kitenna pen Pasian in a tungah ama phuat hi napi in, a siangtho a deihhuai dingah a phuat hi napi in, tua bang kizui nawn lo ahih manin ah hih kitenna pen hun nunung lam hilte, hun nunung ahih lam kihilnate hi ci-in ah gen hiau mawk hi. Dahhuai mahmah hi. Tua hi in ah numei pasalte pen ngawng khauh lua un ah, Pasian nawlkhin in ah kitenna le biakna pen kisai kha zenzen kei cih bang kual khat in ah ngaihsun hi ci hi. Tuni in ah hih teng gen nuam hi hang. Tha nong piak toto man un ah lungdam mahmah ing.